Mayizuke inkosi. Ndiyabonga kakhulu ke bantwana bakaThixo. Ndiyabulela kakhulu kwinkosi uJesu ukuphinda andiphe eli thuba. Namhlanje ndinobungqina kuphela endifuna ukuba abazalwane bakwazi. Ndinobungqina yonke into eyenziwe nguThixo kum ibubungqina kum, ukuze nabanye abantu ndibazise izinto uThixo azithethileyo. Nobana ke bazalwane ndisazi ukuthi ezi zinto bemele ukuba izizinto ekudala ndazithetha, kodwa ke andifumananga thuba elihle elinjena ukuze ndizithethe zihambe kubazalwane bonke bazazi. Andifuni uba natyala ngoba uThixo nxa ekuthuma uze ungayenzi loo nto, unetyala elingakusa ezihogweni. Ngoba akwazi ungala kubantu bonke kodwa awukwazi ukwala nxa uthunywa nguThixo. UYona wabheka emathunjini omhlaba, wehla nentlanzi, wohlala emathunjini omhlaba iintsuku ezintathu ngenxeni yento yokuba wala ukuthunywa nguThixo. So andifuni ke mna ke bazalwane ukungena kulo mgibe wokuthi uThixo ethetha ndale. Ewe, izinto ziyasinqabela zokwenza ezi zinto zifikelele kubazalwane, kodwa ke enkosi kakhulu ke kuThixo ondiphileyo eli thuba lokokuba ndazise abazalwane izinto zonke ezityhilwe nguThixo kum. Ndinento ke bazalwane endizibuzayo ukuba kutheni uThixo ezityhila ezi zinto. Kodwa ke umbuzo, impendulo yawo ikhona. Ikhona impendulo apha kuAmos chapter 3 verse number 7. So ndifuna ke ngoku ke sabelane bazalwane, asabelani kodwa ndiyalazisa ilizwe kuwo wonke umntu ofikelela kuwo lo myalezo. Ndiyabazisa abantwana bakaThixo ukuze bayazi into efunwa nguThixo nento uThixo ayithandayo bayazi. Uyoyikeka uThixo kakhulu bazalwane, uyoyikeka. Iindawo zakhe ziyoyikeka ngokunjalo. Ndiyacela ke kakhulu ke bazalwane nindinyamezele ngenxeni yento yokuba yonke into kaThixo uSathane uyathanda ufaka isandla. Noba usifaka ngoluphi na uhlobo kodwa uyasifaka ukuze akwazi udistebha le nto. Noba kum ke ingeke idistebheke, kodwa komnye umntu omameleyo uva ukuthi le nto iyamphazamisa. Ndithi ke bazalwane ngiyamcela ke uYesu andincede, ndisezawuqala ngobungqina. Ndingulungile igama lam, LJ Mbewu, we-SCG Ministry, Save the Children of God Ministry. Ndifuna ke ukwabela abazalwane ubungqina, izinto abangazaziyo bazazi, bayilindele yonke into. Uyabona njengokuba kushunyayelwa izinto ezikhoyo, kodwa ke abanye bazishumayela kumoya bengakange babe bazibonile. Kodwa ke uThixo wandenzela inceba ukuthi ezi zinto ze ndithi ndizishumayela, nabanye abazalwane bathi beziva bayazi ukuba lo mntu uzithethayo uke wazibona. Okokuqala ndithethile ngesihoko endasiwa kuso. Isihoko bazalwane ndasiwa kuso, ndibukhuphile ubungqina, ndacacisa yonke into endiyibonileyo esihogweni nelizwi elithethiweyo kum xa ndibuya esihogweni. Ndizicacisile ke ezo zinto kweminye imiyalezo edlulileyo. Namhlanje fanele ndingene kwezinye iindawo.
Kufanelekile namhlanje ukuba ndikuphe ubungqina bam ngokuphathelele kwizinto ezinkulu uYesu athe wandibonisa zona. Ezi zinto azizinto endikhe ndanqwenela ukuzibona. Azizinto endikhe ndanqwenela ukuzibona. Umzekelo, okokuqala, masifunda apha kuAmos chapter 3 verse 7 ithi, inene ayikhe yenze nto inkosi uYehova ingathanga iluhlakaze ucweyo lwayo kubakhonzi bayo abaprofeti. Nantsi ke indawo endiqonda ukuba iphendula umbuzo osentliziyweni yam, okokuba ilizwi likaThixo alikwazeki bazalwane ukuba lihlale ndawoninye, kufanele ke lihambe umhlaba wonke. Waye uYesu akayi kuligweba eli hlabathi abantu bekhona abangalaziyo ilizwi likaThixo, abangabaziyo ubungqina bukaYesu Kristu waseNazarete. Ngoba ithi ivesi kwincwadi yezenzo zabapostile, nina ningamangqina am. So ubungqina ke bomntu zizinto azibonileyo, angqine ngazo ukuthi njengokuba kuthiwa xa kufundwa ezibhalweni sikhona isihoko. Ndilingqina lokuba isihoko sona sikhona, futhi ayonto entle, ayonto enqwenelekayo, ayonto endinqwenela ukuba abantwana bakaThixo baye bayoyibona. Kulungile ke ukuba sibalumkise abantwana bakaThixo. Masiqhubeke ke, kuba ziyoyikeka kakhulu. Ziyoyikeka kakhulu, makungabikho mntu unqwenela ukuzibona. Apha kukho izinto endizibonileyo ongenako wena ukuzibona. Mandiqale ngolu hlobo. Ndasindiswa ngonyaka ka-1980. Into yokuqala endayibonayo ngumgwebo. Ndiqala ukusindiswa, ndaboniswa imini yomgwebo. Futhi kule mini yomgwebo, njengoba ndiyiboniswa nje, ndaboniswa ukuba kukhona abantu abazawusurviva, kukhona abantu abaza kusinda kulaa mini yomgwebo. Ngoba izinto endaziqaphelayo zimbini. Ndaqaphela ubunyani bomgwebo. Okwesibini, ndaqaphela inhlambululo. Inhlambululo, bazalwane, ayiyonto yebandla elithile. Inhlambululo ivela kuThixo. Uyazi, njengoba ndandiqala usindiswa kweli bandla lenkolo yabapostile, inkokheli yayo utata uJasi, ndathi ndiqala ukusindiswa ndingekafundiswa nokubheka phaya, kodwa ngalo mbono ndawubonayo kwavela kwangqineka apha kum ngaphakathi ukuthi inhlambululo ibalulekile. Kunyanzelekile abazalwane bayithathe inhlambululo. Uhlale phambi kukaThixo uhlambulukile. Asikhumbule kaloku bazalwane, nangeli xesha uSawule ebethwa yimipane kumathafa eDamasko, wahamba walidwa ke ngoku wongena eDamasko engaboni. Then ke uhlangana nendoda khona apho, uHananiya. Ithi le ndoda xa igqiba ukumazisa ngeendaba ezilungileyo zokuba yena ashumayele ilizwi likaThixo, ithi nangoku usalinde nina, phakama uhlambulule izono zakho ubhaptizwe. So izono ayonto oyigcina ngaphakathi ucinge okokuba xa ufile uzawuye kumbona uThixo unezo zinto zimdaka zisentliziyweni yakho. Izono ziyahlanjululwa. Izono zingena emntwini ngomoya, zisekwa njalo ukukhutshwa kwangomoya. Then ke bazalwane, ndithi ke emva koko ndafa, ndasiwa ezulwini. And ukuya kwam ke ezulwini kwanyanzeleka okokuba ndife. Ayizange ibe yinto elula leyo.
kwanyanzeleka ukuba ndife ukuya kwam ezulwini. Umbuzo wam ke umile, kwakutheni uThixo andibonise ezi zinto? Indawo yokuqala, abantu beli lizwe. I think that is the reason ebangele uThixo ukuba andibonise ezi zinto. Abantu bonke beli lizwe nababamanye amazwe bazalwane banenkani. Abantu banenkani. Then bayadelela, abamoyiki uThixo. Uthi ungamxelela umuntu ngento enobungozi, uvela ayihleke, andibona ukuthi ke yindlela angayikholelwa ngayo loo nto leyo. Abamoyiki uThixo. Ngoku kwiindawo zonke endihamba kuzo kufuneka abantu ndibaxelele ezi zinto zonke ndizibonileyo. Xa besifa bakufika kuThixo lo bebexelelwe ngaye, bangabi nakuziphendulela, njengoba kukho la mazwi kwincwadi yaseRoma chapter 1 verse 20. Kuba kwasekudalweni kwehlabathi iindawo zakhe ebezingena kubonwa zibonwa kakuhle, ziqondeke ngezinto ezenziweyo. Amandla akhe angunaphakade nobuthixo ukuze bangabi nakuziphendulela. So ke ngoku ke bazalwane, ezi zinto ndizibonisiweyo ndiyaqonda kakuhle zikhona abantu abazaziyo, zikhona izinto abangazaziyo. Elithi izwi likaThixo ziyabonwa kakuhle, njengokuba nam ezi zinto ndazibona kakuhle. Andiyilibali, ayiphumi engqondweni yam. Even indaba yesihoko nokusiwa kwam ezulwini ayiphumi engqondweni yam loo nto, ngoba ndayibona kakuhle. Zezi zinto uYesu andibonise zona ukuze kungabikho uthi andazanga. Hayi, ngendiguqukile mna babe ndizazi ezi zinto, qha andazanga. Njengoba ndasiwa ezulwini kwafuneka ndife kuqala, abantu abaphikayo bazoba sengxakini kuba mninzi umntu ongqina ngezulu nesihoko. And uThixo unesizathu sokokuba abantu ababonise ezi zinto, ingabizo zinto abaziva esithubeni, kodwa umntu azive emlonyeni wehashe. Ndaye ndaboniswa indawo apho abantu mos bayathwetyulwa kulo mhlaba. Bayathwetyula abantu ukuze kungcwatywe umntu ongenguye. Oyena mntu uthathiwe wasiwa kuloo ndawo. Njengoba apha kwincwadi kaYeremiya kubhaliwe, Yeremiya 22 verse 10 to 12. Then ithi le ndawo verse 10, musani ukumlilela ofileyo, ningahlunguzeli intloko ngenxa yakhe. Lilani nilile ngomkileyo, ngokuba akayi kubuya abuye alibone ilizwe lokuzalwa kwakhe. Ngokuba utsho ukuthi uYehova, ngoShalom, unyana kaYosiya, ukumkani wakaYuda, owaba ngukumkani esikhundleni sikaYosiya uyise, owaphuma kule ndawo, akasayi kubuya abuyele apha. Ke uya kufela endaweni abamfudusele kuyo, angabisabuya alibone eli lizwe. Angabisabuya alibone eli lizwe. Yile ndawo ke abantu bathwetyulelwa kuyo endaboniswa yona. Le ndawo indawo ephantsi komhlaba, iphantsi komhlaba, umkhulu umhlaba. Sendijonga ngokwezinto endizibonisiweyo apha emhlabeni, isihoko simkhulu singummangaliso. Then ke kubekho le ndawo nayo, ndathi xa ndingena kuyo le ndawo ndabona indawo ephangaleleyo,
ayabe indawana encinci, indawo ephangeleleyo enemithi, kukhona imithi pha kodwa yomile ayikho luhlaza. Ndabona abantu ke apho ikhona indlela ekungenwa ngayo phaya, nam ndangena ngalaa ndlela, futhi andikwazanga ukuyazi okokuba apha kusemathunjini omhlaba. Kwade kwangena omnye usisi, kwathwetyula kuqala abantwana bakhe ababini, kwazokuthwetyula kamva lo sisi. Ndiqaphela phi ke ngoku ukuba akukhona ngaphezu komhlaba apha. Xa ndithetha nalo sisi ndithi kulo sisi, lo mntwana wakho uyintombazanana ufana kakhulu notata wakhe pha emhlabeni. And ke mos pha nxa uthetha ezulwini nakule ndawo bendikuyo, nxa uthetha into uyayibona. Njengoba ndithetha ndiphaya ndiyabona emhlabeni, ndiyabona ukuba kune-distance ukusuka emhlabeni ukuza kule ndawo. So yile ndawo ke uYeremiya athethe ngayo apho kuthwetyulelwa khona abantu. Ndaphinda ndaboniswa ndiseKaradokwe, njengoba bendipha eKaradokwe ndathatha inkonzo yokuzila ukudla iintsuku ezili-10, ndingaseli manzi, ndingadli iintsuku zonke kunye nobusuku bazo. Kweli suku le-10 ndathathwa ndasiwa ngaphantsi, yinto ebalekayo, andiyazi, zange ndiyibone. Izinto ezininji awukwazi ukukhawuleza uzibone. Yabaleka nam le nto, yawugqiba umhlaba. Apho umhlaba uphela khona yaqonda ezantsi, yabaleka isithukuthezi. Umandi ibaleka nam, awuphefumli ngendlela ebaleka ngayo laa nto, yokutsho ezantsi emathunjini omhlaba. Uyazi ke, ndifuna nimamele bazalwane, kukhona indawo bekuthiwa kusesihogweni endasiwa kuyo, ibanzi, inkulu loo ndawo, inkulu ngendlela esisimanga. Ndaphinda ke ngoku ndasiwa kule ndawo, nayo kuthwetyulwa kuyo abantu, nayo yi-open space, nje lilizwe nje xa ujongile. Ndazosiwa ke ngoku emathunjini omhlaba, kwindawo apho uSathana athatha asakhona abantu. Kwindawo apho uSathana athatha abantu, ohlambi omnye umntu uwe kwi-accident, ufumene i-accident, uyathathwa nguSathana asiwe phaa kulaa ndawo. Nantsi ke, nxa ndifika phaa kunegeyithi enkulu ejikelezwe ngamadoda aphethe iikhemera ezinkulu. Awungeni phaya ungaziwa, awuphumi phaya ungaziwa. Futhi apha egeyitini kunencwadi enkulu, wonke umntu ongenayo uyabhala phaa kulaa ncwadi. Kodwa mna nalo mntu ndihamba naye endingeke ndambona, zange ndimbone ebusweni uba ndingathi ngumntu oluhlobo oluthile. Lo mntu ndihamba naye zange sisayine kulaa ncwadi, lavulwa laa gate sangena. Xa singena phaa ku-open phaa phantsi, kuvulekile, ubona kude, lilizwe naphaya. Into endayiqaphelayo phaa ke ngumhlaba. Umhlaba waphaya ingathi xa ujongile zezi ndawo kuthestwa kuzo ibhomu. Umenqukile umhlaba, uvukuvuku. Ndiyazi ndizawubeka njani. Uyabona apho kubethe khona ibhomu, umhlaba ubalose, unjeya umhlaba. Then apha kum kuthiwe yimithandazo yabazalwane le idlakaza le ndawo kangaka. Izindlu zakhona azinadagi, zidilikile. So abantwana bakaThixo uma bebiza igama likaYesu, bathi ngegama likaYesu, phaya ingathi kuphoswa ibhomu, ibetha kuthi sa, nezo zindlu zabo ziqhekeke zithi sa, ngamandla egama likaYesu. Then ke ndawungena kwenye indawo nalo mntu,
indawo ebundlwarha kodwa inadaki nayo iyabonakala nayo idlakaziwe. Ndongena pha xa ndifika pha ndibe ngumntu mna ongamkholelwayo ukuba umlungu angathakatha. Bendiyazi uba umlungu akasoze athakathe, umlungu usuperior. Abantu abanobugqwirha ifanele ibe ngabantu ababamnyama nobumnyama bubabo babufanele uba bangamagqwirha. Kodwa ke xa ndifika pha ndafika kukho umfazi womlungu orejistarisha wonke umntu ongenayo phaya. Uyarejistarisha, kukho incwadi, ubeka nee-fingerprints zakhe. Ndafika pha kukhona umfazi owayethathwe kwi-accident nomntwana wakhe erejistarishwa phambi lo mfazi. Sadlula ke wondibonisa indawo apho amadoda ahlala khona. Kukhona ibhedi ezifana nezasetrongweni. UThixo wayenesizathu sokundisa etrongweni ukuze izinto ndizibone kakuhle. Neza ngubo zipha etrongweni zingubo zapha zinto ezinjeya, ngamanqwanqwa ebhedi enqonda ukuthi noba senziwe ngamathambo abantu. So kwathiwa ke yindawo yamadoda leya apho ahlala khona. Ndababona kodwa abantu, ndabona nje le ndawo bahlala kuyo. Kukho indawo ehlayo. Njengoba siya kule ndawo ihlala amadoda siyehla vier emhlabeni. Then ke from ukusuka kule ndawo amadoda ikhona vier enye indawo ehlayo, uyehla futhi uya apho kukho khona abantu abangoomama. Akange ndisiwe ke kulaa ndawo yabantu abangoomama, ndayichazelwa nje sabe sesibuya. Then ke sophuma ke kulaa gate, laba bantu baphethe ezi camera zingaka baphethe nemipu abanye enzima, imipu enzima enembumbulu esingathi ngama-chain, imipu enzima. Sophuma pha ke kulaa gate. Masiphuma kulaa gate ndakhwela kwakulaa nto ndingayibonanga ibalekayo. Yabaleka nam isithukuthezi yazokutsho phezu komhlaba, yaphinda yabaleka nam isithukuthezi. Xa ndifika kule ndlu bendihlala kuye yenye inkosikazi yakwaGwili eKradokhwe, ndangathi ndiyalahlwa phezu kwebhedi, bam, ingathi ndifike ndalahlwa. Kwangona ndiphaphamayo kakuhle. Nditshuthi yenye ke indawo le endiye ndayiboniswa nguYesu, apho abantu uSathane asebenzela khona phantsi komhlaba, nayo iphantsi komhlaba. Then ke okunye ke ndaboniswa nenye indawo, andiyazanga laa ndawo yindawo eyintoni. Ikwalilizwe nalo, ikwayindawo elilizwe. Bazalwane, uplanet Earth, abantu bathi kukhona iiplanethi ezithile ezinkulu, ooMars, oobanibani. Kodwa uplanet Earth inkulu le planet. Phaya naphaya ke lilizwe apho ndiyoboniswa khona, and ngomoya ndiyabona apho ndingene khona, ndingena apha kule ndawo. Xa ndifika phaa kule ndawo ndibona imithi emifutshane, yonke imithi yaphaa mifutshanana. Ndathi xa ndiqaphela ndafumana ii-teenagers, amantombazane amancinci ndingawabalela ku-15, 16 ukuhla, 16 years ukuhla, amadala kunokwameko, abantwana babancinci, endiwaqikelela phaa andixelelwanga. Ngabo ke abaphaya baninji phaa, bayanyakazela, ndiyazi into abayenzayo. Ndaqaphela le nto ke ngoku, njengoba ndihamba ndijonga apha le ndawo ndiyijonga, ndifumanisa ukuthi umhlaba wapha ufana neflawa. Iflawa le, umgubo uxovwayo, injiya umhlaba wapha. Womile bazalwane ne, kodwa uma unyathela uyanamathela apha ezinyaweni, uyancamathela ezinyaweni, kodwa womile. Andiyazi nam ukuthi yenzeka njani loo nto. Ngumhlaba waphaya ulolo hlobo. Ilitye alikho phaya, kange ndilibone. Kukhona ke intaba enkulu phaa endijongileyo, ibhaliwe nayo
ibhalwa nxa ndijonga ngabantwana, ibhalwa amagama amakhulu, ayibhalwanga ohlambi kuthiwe kubekwe izinto babhale njengoba kwezinye iintaba kudla ngobhalwa ohlambi kuthiwe cradle kubhalwe ngamatye apeyintwe emhlophe. No, leya intaba ihonjiwe, kwahonjwa amagama. Elagama likhulu ngendlela isisimangela gama libhalwe phaa kulaa ntaba, lithi Abaddon. Kubhalwe Abaddon kulaa ntaba. Then ke ndabuya, andiyazanga into eqhubekayo phaa, ndabuya. Nxa ndibuyiswa ndivuka embonweni, ndiyacaciselwa ke ngoku ukuthi lapha yile ndawo kuqeqeshwa kuyo abantwana abangamantombazane abawisa abefundisi. Akukho mfundisi, ukuba umfundisi akayazi isitori sakhe malunga noKristu Yesu, awusoze uphumele kwabantwana. Baqeqeshwa phaya ukuwisa abefundisi, not abefundisana nje, izinceku zikaThixo ezithunywe nguThixo, ezilimeleyo ilizwi likaThixo, iinceku eziphila ubungcwele. Baqeqeshelwe loo nto abantwana, ukuwisa aba bazalwane. Then ke ndasuka emveni koko ke ndazoboniswa i-end of earth, apho umhlaba uphela khona. Bazalwane, ezi zinto nam uYesu undibonisa nokuze ndazise abantu, ukuze abantu bakholwe. Yabona, thina asinikwanga ukubona sonke. Inkonzo kaYesu kukholwa. Fanele thina sikholwe. Wonke umuntu fanele akholwe. uYesu asimbonanga, kufanele sikholwe. Izinto ezininji, kwa umoya oyingcwele asimbonanga, kufuneka sikholwe. Ndaba nethamsanqa ke mna ke ndayowuboniswa umoya oyingcwele. Xa ndibuya kuboniswa umoya oyingcwele, kwathiwa kum le ntaba bendihamba phezu kwayo yi-Ararati, apho kwawume khona umkhumbi kaNowa. Apho ke ndafika sikhona ngabazalwane. Abazalwane ndiyabeva ukuthi balapha emva kwam, andibaboni kodwa ngamehlo, kodwa ndiyabeva ngomoya. Bakhona abazalwane endihamba nabo, especially ngathi yayingabefundisi kakhulu endandihamba nabo. And then ndibone ke ngoku uSithole, uNJ Sithole eshumayela. Njengoba eshumayela nje, ushumayela ehamba emoyeni, akakho yena phezu kwale ntaba, uhamba emoyeni, uyadlula. Apha entshumayeleni yakhe uthi, lungisani bazalwane izicelo zenu, uyeza umoya ingcwele uzazozithatha. Uyashumayela, uchaza elo lizwi, athi disappear. Ukuthi disappear kwakhe abe avele ke ngoku umoya ingcwele. Bazalwane, emlonyeni wakhe kuphumila, ungumlilo. In fact, emlonyeni wakhe kuphuma ilangatye lomlilo, emehlweni akhe kuphuma ilangatye lomlilo. Then wathi nje kuba esithi manya evela kum, ndowa phantsi ngobuso, kodwa ngesandla ndasiphakamisa ndanikezela ngale ncwadi. Nam andiyazi bendiyenze nini nale ncwadi inezicelo zam, ndanikezela kuyo. Mathakatha sayita. Moya oyingcwele, moya wamandla kaThixo, Nkosi bawo, Nkosi lizwi, Nkosi Thixo wami, Nkosi mnini into zonke. Awu shama, ndiyabonga Nkosi. Baba, ndiyabonga Thixo wethu. Haleluya. Ndiyabonga Nkosi, ndiyabonga Thixo wami. Enkosi mzali, ndiyayibulela inceba yakho. Nkosi Thixo wami, enkosi. Then ke bazalwane, ndaphaphama kulo mbono. Amen. Ndaphaphama kulo mbono. Emveni koko
ndasiwa ke ngoku ekupheleni komhlaba njengoba ndisithi le planet inkulu. Ndazibona njengoba ndahamba indlela ende emangalisayo endingayaziyo nam. Njengoba ndihamba nje xa ndibheka kancinci kukhona umzi ophacelele, and phanga kulaa mzi kukhona amafu emvula, amafu amnyama. Oh, moya oyingcwele. Amafu amnyama emvula iyezisa ngamandla. Ndinoloyiko kule ndawo ndihamba kuyo. Ndiyahamba kodwa ndiya kule ndawo andiyazi nam ndiyaphi, and futhi andixelelwanga kwathiwa ndiyoboniswa isiphelo somhlaba. Ndade ndowufikelela kwindawo emnyama, akubonakali ngaphaya kumnyama. Ndoyika ukusondela, ndathatha ilitye ke ngoku ndifuna ujonga uba ngaphaya kukho ntoni na. Ndathatha ilitye ndagibisela phaya kulaa ndawo ukuze ndive uba eli litye lizawuhla okanye libetheke phantsi okanye ntoni na. Ndaligibisela eli litye kwecwaka, anditshongo ntweni. Ndavela ndangenelwa luloyiko olukhulu ingathi kungakho into ezawuthathela litye indigibisele back. Ndoyika ndabuya umva ke ngoku ndabe ndiphaphama ndiyoboniswa loo ndawo leyo isekupheleni kwelizwe, umhlaba lo. Ndaphinda ke ngoku bazalwane ndaboniswa ngeli xesha ke ngoku ndisetrongweni. Moya oyingcwele, moya wamandla kaThixo, ncede Nkosi, ncede lizwi, ncede Thixo wam, ndincede kumkani. Ya Nkosi Yesu, ndaboniswa ke ngoku indawo esisimanga. Ndandingalelanga ke ngoku, etrongweni kuyavalwa ngo-12. Then ke ndingqengqile ndileli ngomqolo, kodwa andifuni uyazi uba bendikwimeko enjani ngeli xesha ndiboniswa ke ngoku le indawo. Ndaboniswa le planet bazalwane intle kuqala, ndabonisa ubuhle bayo le ndawo. Intle kakhulu le planet lena, igreen intle. Kodwa ndaboniswa kude le umzi okhanyayo. Umzi okhanyayo phaa kude, ukude ngendlela esisimanga. I can't say ukude kanjengokubheka eAmerica, ukude kodwa uyabonakala uyakhanya lo mzi. Phakathi kwalo mzi nomhlaba kukho umhonyo, kukho umhonyo. Andiwazi ke ndingawubiza njani indawo, i-bottomless, indawo ehlayo nje. Then apha kule ndawo ndiboniswa yona, ndiboniswa abantu abaya ezulwini baqanda kulaa mhlaba. Kumnyama bazalwane, angeke awuboni phaa ezantsi ukuthi kwenzeka ntoni, kumnyama bhaqa. Into ebonakalayo ngulo mzi kude le. Then umntu oyezulwini unqumla phaya, unqumla phaya kulaa ndawo, and futhi uyahamba. That's why bazalwane ngeli xesha ndivela esihogweni ndafundiswa ngo-100%, kwathiwa ezulwini kuzawungenwa ngo-100%. So ke ngoku abantu abanqumlayo phaa bazalwane, Matha, hayi moya oyingcwele, awu Thixo wam, ncede ilizwi lamandla okuphila. Abantu abanqumla phaa ngabantu abangcwele. Akukho sono ozawukwazi ukunqumla naso. Uyabona laa ndawo inamandla esono, inamandla esono laa ndawo. Uma unganqumla phaa, wonke umntu ungaya, noba unezono ungaya unqumle, kodwa isono sakho, laa ndawo
inamandla, iyakubamba, and ayizobamba isusu isono kuwe, ibamba wena nesono sakhe lidonsela phansi. Umuntu onesono akanqumli phaya. Ndibone laa ndawo ipha ku-Isaya ithi kukhona umendo, kukhona indlela yeyabangcwele, into emdaka ayihambi khona, ngabangcwele bodwa abahambayo phaya. So ke ngoku ke bazalwane, ndaboniswa loo ndawo, indawo ke ezibuhlungu ke le nto ndithi abantu maboyike uThixo nendalo yakhe, uyoyikeka uThixo. Ndithuthi ndiyambonga kakhulu ke uYesu ondincedileyo wandenzela inceba. Ndohlulelwa ke abantu abamele kuhamba phaya ngabantu abangcwele, abantu abanezono, awunqumli phaya kulaa ndawo, awungeke unqumle pha. Ndaboniswa abantu phambi koko, abantu bazalwane baphuma phantsi komhlaba. Ikhona indawo elapha phantsi komhlaba, yona azange ibonakale njengendawo enkulu kakhulu. Ndayiboniswa njengendawo eyi-mall. Ndandingathi ndibona i-mall kule ndawo phantsi komhlaba. Ndangena phaa, ndizazi ndawo ndiya njani bazalwane. Ndangena kule ndawo iyi-mall phantsi komhlaba. Xa ndifika phaya kuhle bazalwane, kunithi. Kukhona umama apho phethe umtshayelo, le mitshayelo yamarhwashi. Uyatshayela, ndiboni ke nale nto ayitshayelayo. Kuxhonywe impahla, amadaka, iilokhwe zamadaka zixhonyiwe so ezi mpahla. Wena ungabona impahla ezinye zilaliswe phantsi, uze kubona apha ezitratweni kuthengiswa khona impahla zilaliswa phantsi, ezinye ziyaxhonywa ntontoni. Kunjalo apha kule nto le ibukeka ingathi yi-mall. Then umoya oyingcwele andivula amehlo. Nxa ndivula amehlo ndibone mos no, ayizompahla ezixhonywa apha, ngabantu ababaxhonywa apha, bahakwe ngamahaka apha esilevini, ahakwe umntu axhonywe apha kuloo mahaki lawa, ngathi ngala mahaka asesilarheni, axhonywe phaya. Abanye ngabantu naba ndicimba zimpahla ezileli phantsi, ayizompahla ngabantu. Ndakhuza ngoko nangoko, ndabiza igama likaYesu, Jesus. Bothuka bonke abamama phaya, bathi befuna ntoni apha lo mntu, ngumntu obefuna ntoni apha lona. Eza ngoko kum andibhebhethela phandle, ndaphuma. Okakukhalima kwam ngegama likaYesu kwaqhawuka amatyathanga kubantu abaninji, 1,000 zabantu eziphaya. Baphuma, njengoba bephuma nje, baphuma ndihamba ngomva, ndibeka izandla ngegama likaJesu, ndibeka izandla ngegama likaJesu, bayawa, ndibeka izandla. 1,000 zabantu bazalwane abaphantsi komhlaba. Nditsho ukuthi ke indlu kaThixo mayiphume ekudlaleni, mabayeke ukudlala, ngoba kukhona abantu kufuneka akakwazi ugweba uYesu. Kukhona abantu abangafanga, abathathe basiwe emathunjini omhlaba, abaphile. Aba bantu funeke akanawuthi uYesu wathi uEliya wanyuka ngeenqwelo zomlilo ubheke ezulwini. Kwafuneka uEliya abuye senguJohane azowufa, ngoba wayengakwazi ukuhlala ezulwini nala mzimba. So ke ngoku naba bantu kusafuneka babuye, aba bantu bazova ilizwi likaThixo. Abanye baye phaya bengalivanga izwi likaThixo. Kusafuneka bazova izwi likaThixo, bazofa ke ngoku, bafe reality ke ngoku, babheke esabelweni sabo. Nditshuthi ke ndiyambonga kakhulu uYesu bazalwane, zizinto ezi zonke uYesu andibonise zona
Ndiyabonga kakhulu, ndiyabonga abazalwane mabaphaphame, malithandaze ibandla likaThixo. UThixo uzawuyenza laa nto, aba bantu bazawuphuma. Noba baphumile bazawuphuma kwiindawo zonke, bazawuphuma eMetele, eRhawutini, kwiindawo zonke. Qha ibandla likaThixo funeke lithandaze. Abakwazi aba bantu kugwetywe, aba bantu begcinwe phaa nguSathane. Bazawuphuma, bazova izwi, bafe. Abalithathayo balithathe, abangalithathiyo bangalithathi. Enkosi ke, bendithi ndithethe zonke izinto uYesu akhe wandibonisa zona. Nam andizazi nesizathu, endiqondayo sesi sipha kuAmos, ukuthi akanakwenza nto uYehova iNkosi ingakange udaba iluhlakaza. Banawugwetya abantu bengakange bave. Nkosi ke, sikelelekani ke, in the mighty name of Jesus.